O sengsarni borak manusyarokni tomong-rokno wansugui naikhe andhra gondra manak simino nuhuro. Ajkal o sengsarni borak manusyarok asike kiriya lachia bari baikha asike lupcha bari baikha bongni amohai mahapapni bagai prithibirok se dongsongi thangnaikha o bihik gonang busai gonang hawaskurrok asike akal laika je nokni noksima phonose borokno akartani paigelakha ang je bujimani boi smoke addict alcohol addict drug addict mahaino o baksa kajak manusyur hokbo folk bemar hayake folk addict baikna टूटा था कुछ साल पहले पड़ोसी कहते थे तू और तेरे दोस्त पहले oh faikan rok ako welcome hinke bai tongbai o pulani bakchudi rongonuguno saiman thangbai kana tinini video o folk addict rokni kok rongo tei sajaknai hinai amo hai folk bemar manjak borok rokni kok rokno sana thangke kebangma khnatok basano tei saimano haifano amtei basarokno amtei jorao only okra rok simino sarago ang bo sarok naka sarok mano haifano ang amo hai basa o jaga sarok liya tangi hinke baksa borok ni headphone rok kerinya bujibai khana bele hinke tabuk sungnelai nai folk bemar manjak chini korok Tiprajwk Bwrwi bai khoroksa jat chitra jat togla kosom Tapa khailai manjak mano hinke faidi o kok rok no left side to ni right side thanglai sinai ihe aro tei tamu kubui kok sanatong si hinu joto se khulasa angjak rogo haire dara songnorok bo buji sirita borok aro 100% tapa tap khaile ka hinai tamoni bagile asek norok ba sitete si angli tongbai hinu tamon norok ke borok kunino room bisingo habai loddu thunglai tonglai hinai rogo dewan sok tei aburni sagoto lasimaro kuskerinya pap mukhang rok kisapano se bomya ble ang jebini reaction rogo nugui bujimani abo haike manjagai pura proud feel lok se khaigena bo akon amo hai kam ka hamtei dunia o kuskeri hinke ba proud feel lo khajnai ble na haya deba kubuno mukhang be yang thani ke nono ononto bano se paigala kha mukhang be yani award dok se mari sinai no background sama kokro khana bai khana bele pura ri kanjage seman phaifu yang naro se kerifu akon bahai kele yang naro tongna hinu je jagabo ayang naro se interest manjak hinke ba hawas ni chokoro kholai khenke borok munu surok amdu nyongu folk bemar manjak hinke borok munu surok amdu nyongu tei itihas proof tongo amo hai folk bemar rok besibak busai gonang bwrwi tei bihik gonang silarok no bisi manjago tei motogola kosum gaita pura afro tongthokjak sukuna pura bo bokha bising wansukuna tinile tribal bwrwi tapa tapma khaike hinai haifano set bini otong thongmarok kisa tiani bagi singsiu haifano famous ngi thangkabala tei busuk hai debona togala kosom mother chut heather put wah chini da koto ni singmung no khnawi background do chini bai koto masa belaikeno khuchinang jagi ma monikha tei o bai koto ni moni mano khnawi o folk bwrwi ba buku kholawi moni tongtero papare kuno tension se kritai bini sago pura obahai logic ko chole utabo papare da koto bo marno एजेंट नहीं कॉक रोक से सावी सिगरा का माने बेटा मन में लड्डू फूटा इंगी तंगकटा साइमानो नंग नि बसाक बिसिंगो बो किचे मिचे हारामी रक तंगो हिनै आरो जत्तनो एजेंट बिनुत मांग हिनै एजेंट माने को टापा टापनि दालाल असै ताराम टेके फुक बरि बे फ्लैट खाइ तंगया दाकतो नाइदे संसार गुनो गोलंगानो आमते चकरको बिसि ताकलाय दे हिनके ओ फुक बरै दाकतो नि कॉक नो खनावै इम्प्रेस इंजागै तेसा मनै सिरिखवा हिनके ते केसे इंटरेस्टिंग कॉक ओ folk bwrwi swag level no nugai angbo impress ngi thanga kisa विशुद्ध चूतिया लड़के हो तुम चुप रहो khana bele chini bai ko toni bhasa no moi tura tongbai kho ang puila pro samani khana to basa hinai ikko amono sawang omtoi tapa tap khai manjak phuru rogo amti basa rok bele kheno choleu ani motenge thik no tongo abo amti lupcha rok no lupcha basa bai no gali rina nango haifano borok no dunia ni jotto no chlai lupcha basa bai phano gali ride o lupcha rok
kuno dino phano lachigla abo ongkha bongni kaisa supernatural power are nang daily faya phano to nang kroksa busai ganang ditoi jat chitra jat togala kosum bai tapa tap khai Manjak Kha nable asik se nang khaina musungi tongkan kindini busai be khaime ade bahinu hai phano Wansa learn thanango hai sible Tiprajwk Bwrwi nijini busai no chiting khaimarok to kicha phano guilty feel lokni yana abo hai lupcha lupchi rokni bagai especially sarkar ni thani kaisa demand sema khelai bunai behiya land thinai ihe asik se masa bai ingjagi hanke tamoni bagai puila oki kaisa kinu kaisa ya karai ba bai ba tapa tap khai tongmai de bindas ke hodda kaisa ki tabuk arab busaino mukhang sokpori tongonaila abono last sanai dear lupcha lupchi rok please norok asakta akar jaba sire kisa nijini respect no bawan suk jaba de boini nok ni mai rok no asakta thokjak bai de nong ni kaham ni bagino sao so bye